rɔɔdɛ lɔ̱ŋ mi cɛ dee ŋa̱r ŋa̱r. Bä bɛ raar gua̱a̱th ɛmɛ kä bä yɛ moc kɛ update kɛ kui̱ kä ti kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn. Bä ruac kɛ mi ci rɔɔdɛ lät kä ŋä. Mi göörä ɣöö bä nɛy diaal tin kɔn la li̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ mäni nɛy tin kɔn la ti nɛy kä communication. Bia tekɛ li̱eŋ thi̱n. Bä ruac bä kɛ duŋ dhɔaaran tin kɔn lat kɛ rɔ rɛy dhɔaaran. Kä bä ruac bä kɛ propaganda tin kɔn yuɔth kɛ kä social media. Plus information kɛ kui̱ kä dhɔaaran kä Unity State ti̱ti̱ bä ruac thi̱n. Ba tok kɛ min ci rɔɔdɛ lät kä ŋä, ɛ la ɣöö lär mi wëë kä nɛ kä diaal tin kɔn ti la mäthni kä WhatsApp group. Ɛn ni group mi ta̱a̱ thi̱n kɛ line dee mi naan kuɛŋ remove. Ca line ca kual la kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kööran la ɣöö ɣän cä la victim ɛlɔ̱ŋ. Ta̱a̱ kui̱rä kɛ dup diaal ti ŋuan ɛn mi cä gɔ̱r kɛ ciötdä ciɛ ɛn mi tekä detail ciötdä dään tämɛ ŋa̱r kɛ jɛ ŋa̱r. Ala ɣöö Mary Nyandɔw cɛ la victim. Alright. So ŋa̱r kɛ nyiŋä ti ŋuan ŋa̱r kɛ kä ŋa̱r. La̱rä yɛn diaal lär ɣöö WhatsApp dämɛ nan la kɔn a used. Especially ni diaal kɔn la ti ni kä communication kɛ tin diaal kɔn la kɛ rɔɔdiɛn ŋä yɛn kɛ. Cuarɛ duɔ̱ɔ̱r jäkä rɛydɛ täämɛ. Ca wä nɛn ɣöö jɛn dee luɔc jɔw, but cɛ nyan. Nɛy ti kɔn ti naŋ kɛ kɛ kɛn, I think kɛ kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ guɔ muɔ̱ɔ̱t. Nɛy ti kɔn ca lany ca naŋ kɛ kɛn kɛ guɔ muɔ̱ɔ̱t kɛ ɣöö jɛn ɛ Nuäär bä dha̱a̱ti. Tɛkɛ ram mi cieŋä jɛ kä post dɛ cɛ wä post kä status dɛ cɛ lat. Ɛn dɛ ɣöö jɛn ɛ Nuäär ruacɛ ni kɛ thoŋ Nuäärä. Mun ni ɣöö kɛ kɛn Nuäär weu. Ci Nuäär weu ca lany ca naŋ kɛ kɛn. Kä wa yɛ jiɛk kɛn kä group ni kɔn. Bä yɛ la lär yɛn ɛ kä diaal ala yɛn a go̱o̱r kä WhatsApp ɛn ɣöö kuɛ communication kuɛ cut off. Kä ɛn raan ɛ line ɛmɔ a kuɛ block. Kä group ni kɔn diaal ti kɔn ti kɔn thi̱n ti nyuak kɔn nyin kɔn diaal kɔn thi̱n kuɛ line ɛmɔ kuɛ jɛ woc. Mɛ luni ɣöö ram mi kä nɛy tin kɔn tin guɛyä, especially nɛy ti kɔn te piny, nɛy ti kɔn te kä front line. Ama nɛy diaal kɔn te kä group ni kɔn tin kɔn lät kɔn thi̱n. Ti lät kɔn nyin te kä dan thi̱n. Bia ŋä cu inbox, bä yɛ ka̱m new line nan kualɛ used. An tämɛ tɛkɛ ram kɛl mi bä yɛ yiö bä ɣöö bɛ buɔ̱m ɛn ɣöö ŋän bä duɔ̱ɔ̱r ba lɛ nyɔk tim kɛ ciötdä. Mi ɣöö wä tekɛ ŋa̱t kä cäŋ ni niɛŋ kɛn ji̱ South Sudan wɛ te ram mi ŋɛɛny mi go̱o̱r jɛ ɣöö dee line dee use kɛ WhatsApp kɛ, okay. Kɛ ɣöö ca lɔ̱n kä rɛw ɛn ɛmɛ tämɛ jɛ rɛw dɛn ɛmɛ. Bä yɛ lar mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö cɛ tuɔɔk. A jɛ nan ɛn min bä lar kɔn nɔmɔ kɛ nhiam. Mi warɛ wä nɔŋ kɛ mi bä rɔɔdɛ jiɛ line bä use kɛ WhatsApp. Cäŋ ɛ line wec mi dɔ̱diɛn bä use kɛ WhatsApp. Mi ca tɛm kɛ ciöt ram rɔ̱diɛn mi ci ma Mary Nyandɔw. Ɛn mi te Mary Nyandɔw thi̱n ɛ tämɛ cɛ la target. Kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ bä i̱ tin cɔal kɛ nɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r go̱r kɛ jɛ kɛn. Wä kɛ kä wɛp ni diaal kɛ ciöt Mary Nyandɔw go̱r kɛ jɛ dee kɛn ti ŋuan dee kɛn ŋa̱r ŋa̱r, but ciɛ riɛk ɛn ɛmɔ. Thilɛ mi ca ŋa̱r ŋa̱r, thilɛ mi ca yar ɛ kɛn. Duŋdɛ ɣöö ci nɔmɔ ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ intelligent. Cikɛ lɛ rɔɔth in ɛlɔ̱ŋ. Ca ɣɔn ɣöö rial kɛ jɛ kä bat nyänɛ. Ba wä gär lakin thil ɣöö bɛ luny kä kɔn, cɛ bi luny kä kɔn ala nyɛ nan. Ɛ jɛn nan dee lar nɔmɔ kɛ nhiam. Min dɔ̱ŋ diɛn ɛ information mi wëë kä yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw min tuɔɔk rɛy dhɔaaran kä Unity State. Nɛ mɛ mi ci rɔɔdɛ lat kɛ juɔk kɛɛliw. But nɛy ti kɔn cɔal kɛ guɔ muɔ̱ɔ̱t ciɛ nɛ kɔn tin guɛy kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn. Kä nɛy ŋa̱l go̱rä bakɛ ŋa̱l ruac thi̱n. Lakin min cɛ ku cop guäthdɛ tɛkɛ mi göörä ɣöö jɛn. Bä ku lar yɛ. Malɛ yɛn ka nɛn täämɛ la ɣöö nɛy ti kɔn tekä Bentiu la ka bäk bi tekɛ thuɔm mi bi rɔɔdɛ dol gua̱a̱th nɛn tɛ thi̱n. Bɛ tekɛ thuɔm mi bi rɔɔdɛ dol bɛ lar ŋäni cɛ jiɛɛn kä kumɛ SPLA-IO cɛ wä kä kumɛ SPLA-IG. Jɛn la puath kɛnɛ kɛ wur mi cɔal kɛ Riek Bim Top. Ni cieŋɛ danɛ ci naath cikɛ ben gua̱a̱th ɛmɛ bɛ ca jiöl ni la duk kä Bentiu. Dho̱ri diaal kɔn te kɔn thi̱n kɔn Nuääri. Gua̱th ti kɔn ci ji̱kɛ cikɛ kua̱c ɛn tämɛ ɛ Pangak kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Rol Jikäny kula dhɔr mi cɔal kɛ Nasir. Wëë dhɔr mi cɔal kɛ, wä dhɔr mi cɔal kɛ Wulaŋ. Kɛ ɣöö dee kɛ ɣöö ca mëëdan ɛ la̱t kɛ thi̱n ɛ kɛn i̱ ca luäŋ kɛ lätni. Min tuɔɔk kä Unity State jɛ nɛn. Tëëkɛ mobilization mi ci rɔɔdɛ la̱t tämɛ kɔr juɔkni da̱a̱r ɔ tëëkɛ ni naŋ wäl ŋuan today. Ɛn nɔmɔ kunɛ guɔ̱ɔ̱r ni kɛ tukdɛ since day one. But cɛ ku cop ɛn walɛ cɛ cop guäthdɛ. Mobilization ɛmɔ ɛ wur mi cɔal kɛ Riek Bim Top. Cɛ uniform in do̱l. Cɛ tɛm ni kɛ kuɔm ni kɛ diaal kɛɛl la wɛɛkɛ. Ba na wä puɔth ɛ kɛn by force. Ba yɛ jiök kɛn yɛn kua̱r kɛn kua̱r ɛ kɔn ɛ ka̱p kɛ nɛ kɔn ɛ kɛn. Ba kɛ jiök kɛn tämɛ bia rɔ declare la wee yɛn bia jiɛn kä SPLA-IO kä bia lar. Ni kɛ thokdun ɛ wee jɛn ɛ kɔn ɛ ci nɛ jiɛn kä SPLA-IO cakɛ ben kä SPLA-IG. Mi luni ɣöö jɛn ci nɛy ti ŋuan ni kɛn cikɛ lo̱k kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ bärɛ dan ka̱p kä män kɛ gaat kä ka̱p kɛ ŋuɛ̈ni. Ɛn tämɛ ci kuäär la kuäär ruɔ̱p kɔn ni cɛ rɔɔdɛ declare. Min bä kulɛ la̱r yɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal mi wiaa wä nɛn ɛ ba bä raar ɛ bɛ la̱r ɛ ɣöö ŋäni cɛ it nɛmɛ cɛ lɛ pua̱th kɛn ni jɛ. Ala ɣöö jɛn naath tekɛ kä sijin. Tekɛ naan te nɛ kɔn thi̱n dhɔr mi cɔal kɛ Bentiu kɛn tekɛ kä sijin. Tekɛ kä sijin kɛ kui̱ kä ɣöö kɛn pua̱nykiɛn. Ci wur mi cɔal kɛ Riek Bim Top. Cɛ lar ɛ ɣöö mi wɛ wä kään ci ji̱ lar ɛ ɣöö ciɛ ŋä raan a ji̱ ba ji̱ nä. Ɛn tämɛ jɛn nan te thi̱n ɛn ɛmɔ, jɛn ci rɔɔdɛ la̱t. Ci kuäär in la kuäär dhɔaar mi cɔal kɛ, commissioner dhɔaar mi cɔal kɛ Rokoni. Commissioner dhɔaar mi cɔal kɛ Rokoni, cɛ rɔɔdɛ declare ɛn tämɛ la ɣöö jɛn cɛ la raan a ji̱. Lakin kɛ wec nan lat kɛ amnini, ciɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ guɔ̱muɔ̱ɔ̱t. Ɛ jɛn min jäär rɔɔdɛ. Kua kɔn lɛ la lär ɣöö jɛn tëë te nɛ kɔn tekɛ thi̱n tämɛ kä Unity State. Min bä kulɛ lar ji̱ Unity State ɣöö nɛ. Ɣöö yɛn nɛy tin diaal te kɔn ti lo̱k kɛ kumɛ mi nan ku tekɛ kumɛ do̱l ŋuan yɛn. Bɛ dee luɔ̱ ba force ni yɛ kɛ ta̱a̱ nan kulɛ tekɛ yɛ la ɣöö kua yɛ kä by force kɛ mi ci te lɔc ran. Ɛŋu cia rol kä bia nyieny kɛ jɛ mɔn kumɛ. Riek Bim Top cɛ yɛ dee ben force dho̱ri̱kun. Ala ɣöö bɛ yɛ kulɛ bä jiö tekɛ ɣöö nɛnɛ i̱ wiaa kä ŋä kɛ buɔ̱m ciek kɛ mi lätdɛ. Ma yɛn pua̱nykun te yɛn kɛ right kɛ ɣöö yɛn derɛ jɛ la̱r jɛ ɣöö ci nɛ yɛ go̱r kä jɛn derɛ nyieny kɛ jɛ. Yɛn derɛ nyieny kɛ jɛ, yɛn nɛy tin kɔn tin pua̱thkɛ. Mun ni ɣöö ciɛ too late kä yɛ ɣöö derɛ ko̱r dee yɛn ɛ tɛɛr. Ca dee puɔ̱th ni yɛ bia ku la wiaa kɛ kä social media. Bi nɛy diaal tin kɔn i̱ cal kɛ nuäärikun tin kɔ̱kiɛn bikɛ ku lo̱ wee ci Unity State ciɛ Bentiu i̱ cɛ rɔ mat ja̱a̱ŋ. Kä pua̱thkɛ ni yɛ. Ci nɛy ɛ ŋa̱c in ɣöö jɛn ɛ nɔmɔ tɛɛ lät ŋän Mɛri Nyandɔw nɔmɔ guɔ̱ɔ̱rä jɛn ɛ kɛ kɔr juakni da̱a̱r rɛw. Yɛn ciɛ maarä kɔ diaal bia tekɛ li̱eŋ thi̱n. Ɛn ɣöö rɛy ni da̱a̱r rɛw ti̱ti̱ cikɛ bi tekɛ nɛy da̱ŋ ŋuan, cikɛ bi tekɛ ni da̱ŋ ŋuan ciɛ ni naŋ diɔ̱k. Ɛ känɛ tekɛ nɛy ti ca rɔ dik liɛɛr. Ca kɛ kɔmä ni uniform ni kiɛn tekɛ kä mobilization ɛmɔ kɛ mac kɛ tet. Ka̱p kɛ na kɛn kɛ talimat ɛ kɛn mi ciɛ lo̱ ba ji̱ jiök ɣöö ba ji̱ na. Bi na nyieny kä ji̱. Ŋän kua̱ ciɛ mani kɔn kua̱ kɛ lɛ bɛl kɛ ɣöö kɛn te te diɛn tɛkɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä ŋa̱ckɛ mɛ la̱t kɛ kɛn ca yɛ dee puɔ̱th a ba yɛ bä jiök ɛ wut kɛ tet. Any party ca na naŋ thi̱n kɛ buɔ̱m. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ a jɛn information ni bɛ kɛ ŋäraar nɔmɔ kɛ kui̱ dhɔaaran ni Unity State. Ɛn ɣöö yɛn bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö mi wëë tekɛ nɛy ti wiaa nɛr ɛ jam nɛy diaal kɔn gul yɛn ka nɛn gul a la̱t ni la̱t kɛ kɛn. A jɛ la̱t ɛ la̱t kɛ wur mi cɔal kɛ Riek Bim Top ciɛ wuni kɛn ɛ yikɛ gueeth walay. Hey! Kɔn ji̱ Division 20 ti te kä social media ba kä yɛ ko̱ kɔn la kɔn duɔ̱ɔ̱r ɛ nɛn. Mi ci kɔn ɛ nɛn rɔy mi ci kɔn la kɔn ɛ ŋɛny ko̱ kɛ kɔn wäth köör. Lakin ciɛ manä kɔn ka kä kamin lo̱o̱ ka kä kamin ɛ cäŋ. La̱rä ni yɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö jɛn capä la̱t kɛn tämɛ rɛy dhɔaaran kä Unity State. A yɛn a la̱t kɛ wur mi cɔal kɛ Riek Bim Top kä jɛn ŋa̱t kä mi ca ka̱m jɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit. Kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ diaal ɛn ɣöö bia yi̱ŋ la̱t. So ruac mɔ jɛn nanɛ bek kɛ ŋäraar ɛ mi very important mi la̱rä kɔn kɛ kui̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Unity State. Wanɛ mɛ kä yɛn nɛy diaal tin kɔn tin li̱w. Yɛn i̱ diaal kɔn i̱ pɛ̈th rɔ̱dun kä li̱w yɛn. Ɛn ɣöö ci kumɛ Salva Kiir Mayardit cɛ rɛy lɔɔkä cɛ control. Ɛn tëë riet mɛ yɛ lar yɛ pan cɛ i̱ jiö bɛ com ni gua̱a̱ bɛ com ni thi̱n ɔ cäŋɛ ni ɛn köpɛ wec kiɛɛr bä bɛ com. Mɛ la ba raar kä yɛ mɛ yɛn i̱ diaal ti̱ti̱ cä la kɔpɛ kɔmponi yɛ kɛ mi bi thiath thar. Min bä lar yɛ gɔaa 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 ɣöö gɔaa diaal kɔn in ca waŋ waŋ kɛ ni juay rɛy lɔɔkä ka̱n ɛ täth. Thilɛ apartment ti ca ta̱th rɛydɛ ti banɛ tim. Thilɛ apartment ti ca ta̱th rɛydɛ kä juay te ci Kuoth ŋun ka dɔɔr. Kä ce̱tkɛ min ca la̱r yɛ gɔaa wä luaa la tëëkɛ duel da̱ŋ rɛw. Luaa la tëëkɛ cieŋ rɛw. La tëëkɛ dhɔr in te rɛy ruɔ̱ɔ̱p kɛ dhɔr in te gua̱a̱r nan in te rɛy caarä. Kä gua̱th diaal ɛ tɔ̱ tëëkɛ gua̱th diaal bi cop ɛ kumɛ ti bi gaat tɔ̱r thi̱n ɛ tɔ̱r. Cuarɛ diɛɛr kɛ mac in pɛt kɛ rɛy lɔɔkä kɛnɛ gua̱th in jäl kɛ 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 jäl. Ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi wa wä loc bi lockun tɛth Division 20 ɣöö yiëë. No, ciɛ ɣöö yiëë biba. Ɣöö yiëë ɣöö duundiɛn. No, dee kɛn ɣöö ya ŋäc ca ŋä naŋ kɛn. No. Cɛ cikɛ nɛy dee mɔ kɔriɛn. Division 20 biba. Mi ci kuäärun la kuäär Division 20 mi cɛ bä raar kä yɛ. Yɛn diaal lar jɛ biba. Ka̱n kɔn jo̱o̱y. Ka̱n kɔn jo̱o̱y. Duundɛ ɣöö ji̱ raan mi pɛli ji̱ lar nɛmɛ. Ji̱ raan mi pɛli. Tëëkɛ ti la yuth rɛy pɛlä. Ɛn ti diaal kɔn yuɔ̱th kɛ nɛ kɔn. Gua̱a̱th mi a thi̱n ji̱ ram mɔ mɛ guiy ŋä gua̱a̱th ti thi̱n ɔ tämɛ la yɛn a guiy. Okay, Mary Nyandɔw bɛ kɔmponi na kɔ Mary Nyandɔw ŋäc jɛ. No, ciɛ jɛn. Ala ɣöö yɔ̱ŋ ɛ danɛ te yɔ̱ŋ mi wa te yɔ̱ŋ mi yikɔ ruac gua̱a̱th mi te thi̱n. La lɛ ti jiɛl anä na kä lɛl ɛŋu. Mëë cɛ cop ca yɔc a muɔr ya nä kä ya guur ca nä cɛ wee ɣɔ̱ɔ̱n cɛ ku cop ni duel maar. Mi luni ɣöö nɛy tin kɔn tin ci li̱w. Gaat ti kɔn ci li̱w. Ta̱a̱ kɛ nɛy ti ŋuan rɛydiɛn. Tin gaŋ kɛ mun inan. Lakin dhɔr inan ca yɛ cueth kɛ ɣöö ca wuni kɛ jo̱o̱y. An ka̱n kɛn i̱ jo̱o̱y. Ŋän ka̱n kɛn i̱ jo̱o̱y. Bä yɛ la lär yɛn ciɛ marä kɔ diaal ɛ wä liɛŋ ni jɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ nɛmɛ. Gua̱a̱th inanɛ ba loc thi̱n ɛmɛ nanɛ nɛn yɛn ɛ gua̱a̱mɔ. Wec gua̱a̱r. Wec gua̱a̱r bia gɔɔydɛ bia ŋa̱c. Ba kɛ yi̱n ka̱m min go̱r kɛ kɛn ciɛ kɛ min jäl kɛ kɛ war pa̱a̱ gua̱a̱th diaal kɔn jäl kɛ thi̱n ɛ täämɛ. Jɛl ɛ yɛn wur jäŋ anɛ la tiɛl ɛn rɔɔdɛ nɛ. Kɛ ɣöö jɛn mi ca kɛ cuɔ̱ŋ a gua̱a̱th ni kiɛn min kɔn ɛ käŋ kɛ cop ɛ gua̱a̱th naan. Tɛkɛ ti ci kɔn kɛ dee jiɛ. Palɛ kua tɛkɛ ti ci kɔn kɛ dee jiɛ. A la rɛy yiëër ma mac kɛ jɛ ba lɛt a la cär yiëër ma mac kɛ jɛ. Mi cia yiath ni rɛy ti kɔn ci tuar la te wuth dit kɔn. Cɛ mi la lɛl kɛ kɛ cäŋ ca kɛ liac la liac kiɛn la puth kɛ puth. La go̱r kɛ do̱o̱th ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba kɛ ni ko̱m wi̱c ɛ wä liac kä wi̱c ɛ wä cam ɛ gua̱a̱th biɛ cam thi̱n ɛ bi cuɛy kɛ bikɛ dɔɔk kä kɛn bi batdiɛn bɛ rɔ lot. Mun ni ɣöö pa̱ny do̱o̱th ni diaal tin kɔn tin go̱r kɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Thilɛ duɔth kɛl mi görkɛ duɔth te ci te kɔn te tha̱a̱ŋkiɛn ci do̱pkiɛn cikɛ guɔ̱r kɛ kɛn kɛ duɔth 2013. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba la̱r yɛn ɔ. Ɛ duɔth diaal ɛ kä wëë däl luɔɔl mi ɣöö wä däär yiëër ba buɔyɛ mi di̱i̱t ba ka̱m raar. Ɣän bi lo̱ckun tɛɛth. Believe you me, bi raan ɛ la̱r ŋäcäŋ kɛɛl ɣöö Mary Nyandɔw rɛy la dee gula thuɔ̱k. Cuarɛ diɛɛr kɛ ti diaal kɔn lat kɛ thil ram mi a kɔ. Gaatkun diaal tin kɔn di la general ka̱n kä kɔ. Kä amäni nɛ pa̱ny gaatkun tin kɔn ti. Okay, tëëkɛ message mɛ jɛ rɔɔdɛ nɔ. Tin diaal kɔn jal kä rɔɔdiɛn kɔn ti diaal ti dɔɔri. Tɛɛr kɔn ni ko̱ran kä rɔɔdan ci kɔn te kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Riek Machar kɛnɛ ciekdi ni Nyakuëë. Nɛy diaal tin kɔn tɛ̈r kɛ ko̱r kɛn täämɛ. Tɛ̈r kɛ ni duŋ gan tëë ca bul dhɔr mi cɔal kɛ Pangak. Tɛ̈r kɛ ni duŋ gan tëë kɔn tëë bol kɛ dhɔr mi cɔal kɛ tëë ca bul kä Nasir. Tɛ̈r kɛ ni wee ca gaa lɔɔkä bɛ nyɔk kɛ bul. Ɛn raan ɔɔrɛ ni gaat kɛ ti näk kɛ baŋ ɛ kumɛ. Mi tëëkɛ mi jäk rɔɔdɛ te diaal ili̱ŋ in te kɛ ka̱a̱cni. Ci nɛy ti kɔn in te wanɛ mɔ cikɛ te thi̱n. An ci dee in bo̱r ëëdan ëë ci tekɛ nɛy ti ci li̱w pan cikɛ te thi̱n. Kɛ ti kualɛ go̱r i̱ ɣöö jɛn mi wakä wä la̱r rɛydan ɛ banɛ kulɛ tekɛ riet ti bi ben kɔn kä ba kɔn kulɛ da̱a̱k däär ŋän la la̱r ɛ jɛ yɛ thia̱a̱k min tekɛ wur jäŋä. Wur jäŋä jɛn i̱ cɛ wi̱i̱n. Ɛ jɛn i̱ cɛ wi̱i̱n rɛy tëëkädɛ. Ɛ jɛn i̱ kuɛ dua̱a̱r kɔn diaal kuɛ kɛ lɛ brainwash. Dua̱a̱r kɔn diaal ti kɔn in te kɛɛl kɛ jɛ. Cɛ wi̱c jɛn kulɛ kumɛ ca wee ŋäk ɛ jɛn kumɛ thuɔ̱ɔ̱nɛ mɛ thimɛ bi ɛ gɛr. But kumɛ nɔmɔ banɛ gɛr. Tëëkɛ riet mi la la̱rä yɛn i̱ ciaŋ. La jiök ɛ yɛ ɣöö nɛnɛ ji̱ raan gua̱a̱r nɛn ɛn ti̱i̱ thi̱n mi ci wee tok duɔ̱ɔ̱r tuk kä duɔ̱ɔ̱r kɛnɛ thɔɔrɛ bɛ jɛ. An ci lɔcdɛ tɛɛth kɛ ɣöö jɛn kɛn ti diaal ɛ ti̱i̱. Ca kä tuɔɔk mëëdan kɔn diaal ca kɔn thilɛ ram mi ka̱n raandɛ nä. Ca kɔn nä dɔɔr ti dɔɔr kä Jubɛ. Ɛ walɛ ɛ ɣöö bɛ thuɔ̱ɔ̱m duɔ̱ɔ̱r puɔ̱nydɛ bä ba kɔn lɛn inä. Ciɛ jɛn mi ca kɔn nä today. Ɛ thuɔ̱ɔ̱kdɛ lakin bɛ bɛy kɛ bɛy mi di̱t ciek kɛ min cɛ bɛy. Yes, cɛ bɛy. Duŋdɛ ɣöö jɛn pɛndɛ piny. Bia nɛn. Pɛndɛ piny jɛn bia nɛn. Kanɛ buɔ̱m luaac gua̱nan te yɛn thi̱n thilɛ nɛ kɔn ti ca kɔ. Kä thilɛ ko̱r an mi tɛɛr kɔn ɛn täämɛ gaŋ kɔn rɔ. Ku kɔn di peni rɔɔdan gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n. Division 20 biba. Division 20 biba mi ti gua̱a̱th mi ti thi̱n larɛ biba bum ni tit biba bumɛ. Ciɛ jɛn. So ruac mɛ jɛn bek kä ŋära ɛ ɣöö cuarɛ diɛɛr kɛ mi jɛ rɔɔdɛ. Yiër mi thilɛ duɔth ca jam mac kɛ la ba̱ny kɛ jɛ dhɔɔl in tiɛn in go̱r kɛn in mac. Kä ca ruac in di̱t käm raar mi thilɛ ɣɔw rieel kɛnɛ ti cual kɛ can. Ca jɛ käm kɛ raar la käm kɛ ruac in di̱t raar kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ wä ka̱p kɛ cäl. Kä bɛ ka̱p kɛ rɛc in di̱t. So puɔ̱nydɛ rɛy in di̱t rɛc in di̱t diaal kä wee däär luɔl kɛ ɣöö mi wä buɔyɛ dan mi wee wä yiër buɔyɛ bɛ ka̱p. Hey, yɛn a jɛn kualɛ go̱r kä jɛ nɛn yɛn a tämɛ la wee jɛn go̱r jɛ banɛ biɛt. Because go̱r kä jɛ ŋɔ̱ŋa kä bä niɛn kɛn rɛy tekädiɛn ti ri lat kɔn ti wan mɛ kɛn kɔn la wa lat wi̱ni mi. Ci pua̱nykiɛn puɔth gua̱a̱n tekɛ thi̱n. Ci pua̱nykiɛn cikɛ puɔth gua̱a̱n tekɛ thi̱n. Mi nɛn yɛn a rɛy lɔkä mi nan mɛ ca waŋ kä juac ti kɔn pua̱ny juac ti kɔn. Ba kɛ pey. Pua̱ny juac ni ti kɔn a la juac ti ca waŋ. Kɛn ba kɛ pey. Ciɛ muɔɔr kun lɔw ca rɔ̱diɛ diaal kä. Ciɛ muɔɔr kun lɔw ca rɔ̱diɛ diaal kä. An ciɛ lia. Nɛy diaal kɔn ci kac kä social media tin dual kɛ tok kɛ kɛn. Ti ruac kä ɣöö nɛnɛ ci lɔw dual, ci lɔw dual, ca lɔw joc. Luaar ni mi ca joc ko̱r ɛ jɛn. Kɛ ɣöö thil ram mi ca dee joc ko̱r bɛ jɛ. Dee i̱ joc. Lakin mi kään luaar ma yɔt. Gaat di nööc gɛɛkä ti kɔn mi cikɛ biɛt kɛ duɔ̱ɔ̱rɛ, cikɛ biɛt kɛ duɔ̱ɔ̱rɛ ca ruac päl ɛ kɛn. La tɛk result ti jiɛ. Lar ni yɛ thuɔ̱ɔ̱. La tɛk result ti jiɛ. Mi cia kä nɛn cikɛ biɛt, cikɛ biɛt. La tɛk result ti jiɛ. An ca yɛ bi let down. So gua̱th diaal kɔn ca cop ɛ kɛn. Tɛkɛ gua̱a̱m aŋot. Käth kɛl kɛ ruaadɛ. Käth kɛl. Käth kɛl kɛ ruaadɛ Division 20 viva. Käth kɛl kɛ ruaadɛ. A jɛn ŋot kɛ mi liɛp kɛ gaat Bor Cɔaar. Käth kɛl kɛ ruaadɛ. Wuni bi nyaŋ tharɛ ruɔt thi̱n. Nyaŋ puɔ̱ny nyaŋ ɛ nyaŋ jɛn bɛ tharɛ ruɔt thi̱n. Nyaŋ yiër jɛn bɛ tharɛ bɛ ruɔt thi̱n. A lar yɛn i̱ gɔaa. Mi gɔaa tharɛ wä ruɔt thi̱n. Bi ram ɛ liɛc ni kɛ liɛcdɛ. So ti̱ti̱ kɛn kɔn go̱rɛ bä lar kɔn ɛn ɣöö jɛn parɛ diɛɛr kɛ mi lɛ rɔ gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛ juayɛ kä waŋkɛ. Rɛy lɔɔkä ka̱n ɛ täth ka marɛ ni. Ruac in dɔ̱ŋdiɛn in bä nyɔk kɛ käm yɛ kä bia naŋ kɛ rɔ̱dun kɛɛl ɛ duŋ kä ɣöö ma buuthnikiɛn diaal tɛ kɔn tɛ ca käm ni ko̱r wäät. Nɛy diaal tɛ kɔn tɛ ca käp dhɔr mi cɔal kɛ Pajut. Amäni nɛy tëë kɔn ɛ ba bä käp cäŋ ëë kɛ ko̱r in jɔa. Kɛn diaal nɛy tɔ̱tɔ̱ mëëdan ca kä naŋ ca kä wä la̱th kä thi̱ji̱n dhɔr mi cɔal kɛ Walgak. Ka̱n kä nööŋ nɛ kɔn ca kä muɔ̱cni kɛ män ti thath kɛ kɛ kä. Ca kä muɔ̱cni kɛ köl tɔ̱ i̱ ti gɔw ala gaat Jinub Sudan. But kɛ mi puakä ni ciaŋ däm jäŋɔ kä pi̱w. Ka̱n bieyni kɛn la bi kumɛ South Sudan ka̱n kä woc pua̱nynikiɛn. La bä gaat ti kɔn yɛn kɛ kɛn kä muɔc kɛ kɛ tey kɛ kɛn kɛ kua̱r kɛ ɛ kumɛ Jinub Sudan. Ca kä päl ɛ kɛn. Pan mëë cikɛ wä kä Walgak ca nɛy tɔ̱tɔ̱ ca kɛ nääk kɛn. Kumɛ South Sudan cɛ ma buuthnikɛ tëë kɔn tëë tɛ̈r kɛ ko̱r ɛ kɛn. Jɛn cɛ kɛ nä. Ja gɔ̱a̱r kɛ nä kɛn i̱ gal ilɛ rɛk IO, thilɛ IO mi cikɛ nä, IO mi go̱o̱rɛ nä jɛn rɛk kɛ nä since day one. Cɛ kɛ nä ni rɛy rɛk kä Walgak. Kɛ ɣöö mëë ca ŋa̱c yɛ kɛn gaat ɛ ɣöö ja benä. Nɛy diaal cikɛ jiɛɛn. Kä ca ma buthni ca kä ba̱ny piny. Kɛ ɣöö ci ram ɛ cu leny ni yiëëckɛ. Kɛ ɣöö jɛn mi cɛ na̱a̱k cɛ kɛ jiɛ cäŋ thilɛ ji̱ mac näk ɛ ji̱. Näk ɛ gat kä näk ɛ ciek. Näk ɛ yaŋ kä näk ɛ dɛl ɛ ca lat ɛ kɛn. Waŋ ɛ cieŋ. Cikɛ ben ɛ pirpir ca lot ni thiec jɛn ɛ kɛn ca nɛy diaal. Thousand of people tëë ca käp ti la ji̱ South Sudan. Ɛ ɣa̱c ɣöö mi ŋäc jɛ ɣöö ɛ kumɛ wec ca kɛ nääk kɛn. Kualɛ bä raar kɛ kui̱ kä ɣöö yɛn nɛy diaal tin kɔn tin gui̱. Yɛn ɛ bia mistake la̱nä ɛ dee raan ɛ lar. Ciɛ dee raan ɛ wä gɔ̱r ɛn ɣöö jɛn i̱ yiɛth ca kɛ näk ɛ ŋa̱t ɛ kä ko̱ lar kɛn ɛ näk kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö thilɛ ɣa̱c ɣöö mi ca jɛ wi̱i̱. Ji̱ ɣa̱c ɣöö bä kɛn pa̱nykiɛn kɛn ji̱ mäcni kɛ mɛ la̱r ɛ yɛ mɛ cikɛ jiɛɛn. Te ni män rɛy wec kɛnɛ ji̱ nɛy ti kɔn la̱t kɛ ti ja̱ri ɛ kɛn. Plan nɛy tin kɔn tin guɛc kɛ kɛ kɛn ɛ la wä kä nɛy ti kɔn guɛc kɛ kɛn bä kɛ män. Wuni köör ca rɔ la gua̱a̱rdiɛn ɛ ŋäc kɛn ɔ. So kɛn pa̱nykiɛn mëë cikɛ ben ci män rɔ cu bar. Jɛn ca na ca kɛ bɛ ji̱ piny ɛ ɣöö ca kɛ nä. Nä kɛ kɛn. Ca kɛ nä kɛn. Ci kumɛ South Sudan cɛ nɛɛkɛ tëë kɔn dee jɛ jäkä rɛy wec kä South Sudan kä ca bä käp ɛ South Sudanese ŋa̱c kɛ gɔɔy wec ɛ kɛn. Mëë ca kɛ käp ɛ tekɛ. Kɛn pa̱nykiɛn ka̱n kä nä. Kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö kɛ gaat South Sudan. Kä min tɛ̈r kɛ ciɛ duun ɛn diaal. Ɛ duun ram kɛl mi go̱o̱r jɛ bɛ wec bɛ thuk. So ca kä käp kä ca kä tɔ̱w. Ca kä yiɛn a ɣöö jɛn mi ci ko̱r cɛ thuɔ̱k cäŋ kɛl dee kä ka̱m kum. Ko̱r ti diaal a ti bikɛ thuɔ̱k. But ca kä, ca ŋu bɛ lɛl a kɛn walɛ. Kɛ ɣöö kumɛ mi lätni nyin kä ti lätni jɛn kä ruaadɛ ram mi lätni interest dɛ. Kɛn i̱ ti diaal a kɔn. La̱t kɛn interest jɛn kɔ jɛn bikɛ ket wi̱i̱ naath. Ba wä la̱r Salva Kiir Mayardit mi ci tetdɛ tekɛ riɛm. Kä ba rietkiɛn te ca ka̱m kɛ ɛn ɛ kiɛn ɣöö wiaa la̱tdɛ kɛ ba kɛ fulfill ba video ni kiɛn nyuɔ̱th naath ci nɛy naan nä. Ca wä la̱t ni ɣöö di kɛn ca gaat South Sudan te kɔn te ca jäkä dɔɔrä kɛn. Ca kɛ bɛ nyä. Ca kɛ nyä kɛn. So jɛn ɛn ɛn ɛ lar ɛ kɔn ɛn ɛmɔ. Ɛn ɣöö yɛn nɛy diaal ɛ kɔn in cɔal kɛ family Division 20 kä social media. Bia ŋa̱c ɛ ɣöö ko̱r ɛn ɛn tɛɛr kɔn ɛ ciɛ ko̱r mi thia̱a̱c ca kuäärun attack. Ca number ɛ ca naŋ ɛ kɛn cueer ɛ la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ nɛy rɛ kɔn i̱ cɔal kɛ guɔ̱m muɔ̱ɔ̱r Salva Kiir Mayardit. Ca kä naŋ ɛ kɛn. Ca number ɛmɛ la WhatsApp dee ca naŋ ɛ kɛn. Ɛn tämɛ kuc jɔwä mɛ kuɛl ɛ wä kä nɛy diaal, nɛy diaal ram mi gueth lɔcdɛ gua̱a̱th tɛth thi̱n ɛ. Cäŋ ɛ bi bia ŋä tem lany kɛ ciötkun. Ji̱ ram mi gueth gua̱a̱th tɛth thi̱n ɛ kɛ lany kɛ ciötdä ɛn tämɛ yɛ ku pay riɛk. Kɛ ŋa̱c kɛ jɛ communication ni kɛɛliw tɛk kä WhatsApp ca ŋa wä attack kuäär Division 20. Ala General Mary Nyandɔw ciɛ riɛk mi thia̱k wun a duunda kɔn ni kɛ bi nɛy la̱th ni thi̱n. Ciɛ ca, ka̱n ŋä ni joc ɛ kɛn. Ka̱n ŋä ni joc ɛ kɛn. Ka̱n ŋä ni joc ɛ kɛn kä ca ŋä mɛ joc ɛ kɛn. Ci jɔk dee bä riet kɛ kɛ kɛn ba jɔk lɔ riet ŋä mɔ. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ la̱r ɛ kɔn kɛ kɛn update ɛ ka̱m ɛ kɔn ti̱ti̱ ɛ ɣöö yɛn bia ŋa̱c ɛ ɣöö min te rɛy dhuaar kä Unity State ɛ tämɛ ɛ serious. Wur mi cɔal kɛ Riek Biem Top ca yiëë kɛ ŋu kɛ päth da̱a̱ rɛw a kɔn ruac nan ca lat a ji̱ a jɛ guɔ̱muɔt ca ji̱ ɔmɔ ŋuɔ̱t dee la wä thil mi ni tuɔɔk ɔ thil ni ya̱r ni moc ɣä bi̱i̱n do̱lä kä ka̱n ni lar kɛn ni nɛnɛ i̱ SPLA ɔ cä tɛt in jɛ mi dee lar, sorry. Thok ni nɛmɛ mi jiɛ cɛ lat Kuoth ma la wek la kumɛ dak ɛ kumɛ thuɔ̱k. Ciɛ kumɛ cieni kä ciɛ kumɛ kuethä kä ciɛ kumɛ ji̱ wal. Ɛ kumɛ mi gɔaa go̱n ɛn bi nɛ ji̱ nup bi nɛ yɛ lɛl ɛ lɛp dɛ nɛmɛ cɛ mɛ ri moc kɛ mi jiɛ Kuoth Nhial. Cɛ mi jiɛ dee lar. Ala ɣöö jɛn mëë ka̱n ni lar nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ dhɔaaran kä Unity State cɛ lɔcdiɛn wä cam. Cɛ lɔcdiɛn cɛ wä cam. Ca Riek Biem Top wa cɛ tekɛ 2 month without salary. 2 month without salary. So jɛ ruac nan te thin ɛ ŋän ciɛ ŋän kiela nyam mi gɔaa ji̱ la kiela ma ko̱o̱r now näkɛ yɛn kɛ 2013 up to now. I'm not a killer. A ji̱ la kiela mɔ. Gaŋɛ ni rɔɔdä. So ti ti kɛ kɛn kɔn ba lar yɛ ɛ Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ kä yɛn diaal gaŋɛ. Kɛ kɛn information kɔn tɔ̱tɔ̱ ɛn ɣöö cieŋ nan a ba loy. A ciɛ mari duɔth wä luɔ a duɔth wä rɛy, duɔth kä wä rɛy. Duɔth kä wä rɛy. Gaat kɔn diaal kɔn i̱ ca nä. Gaat in tiɛn kɔn i̱ ca nä. Cɛ gɔaa puc ɛn ɣöö jɛ ruac yɛ dan ɛ ca lat ɛ wur mi cɔal kɛ Wulony. Mëë ca lar jɛ Salva Kiir wä läni ɛ cɛ gɔaa wä ca fulfill ca lat ɛ kɛn kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ nɛn. Dhor diaal kɔn i̱ ca waŋ ɛ kɛn cɛ jɔɔc ɣöö kumɛ ciɛ kumɛ. An cia win. Division 20 viva. Cia win. Division 20 viva. Cia win. Lakin mi kua wä loy. Ca cɔɔr bi lɛ moc kɛ tam. Thank you so much kɛ kɛn kɔn nɔŋ raar ti ciek kɛ kɛn ti ti ŋuɔ̱t kɛ mɛ buɔ̱m ɛ tet. Gua̱thni diaal kɔn tɔ kɔn thi̱n thilɛ lia̱a̱ mi leny lia̱a̱ 2013. Thilɛ lia̱a̱ mi leny lia̱a̱ 2013. Lia̱a̱ 2013 ɛ cua kɛ riɛk raar mäni gaat jia̱cni kɔn. Lia̱a̱ 2013 ɛ cu ciek mi di̱i̱t. Cuɛ to̱o̱c kɛ gatdɛ. Lia̱a̱ 2013 mëë cu Salva Kiir Mayardit. Cuɛ raan cuɛ näk kä cuɛ raan mi̱el kɛ raan. Thilɛ mi päär kɛ jɛ. Ti diaal i̱ ri tɔ̱tuɔɔk. Palɛ bo̱r cɛ la̱tdɛ. Ɛ kä wee ŋän mɛ bä kulɛ nööm ni jɛ wur mi cɔal kɛ Makal Kuɔn, Uncle Makal kɛ ɣöö la liŋ ŋä. Tɛkɛ message mɛ cɛ receive kɛ jɛn WhatsApp ɛn ɛmɛ ŋa̱c jɛ wä way ɣä kɛ duundun. Tɛ message mɛ receive, message ɛ jɛ kɛ nɛ ku ca receive o ca liŋ. Min bä kulɛ la̱r ji̱ ɣöö ji̱n cu pek rɛy lɔɔkä röthni kä Köpɛ. Ku ɣɔɔku tëë diaal ɛ kɔn te kä Köpɛ. Mäni bɛlku mäni luaadu mëë te kä Köpɛ. Mäni gaatku te kä Köpɛ. Wä go̱o̱ri kɛ gua̱a̱k wä ŋuɔ̱n kɛ kui̱ yiëër. Wä kɛn cakɛ kɛ pen wä bikɛ gɛɛr kɛ riey. Wä wockɛ. Bi nɛy ti kɔn te kä Köpɛ bikɛ wä ŋuɔ̱t cu pek rɛy lɔɔkä rɛy ni nhiam. Makal Kuɔn. Yɛn ɛ Johnson Wulony. Rathɛ nhiam. An yɛn ji̱ duɔ̱p diaal kɔn te rɛy duɔ̱p mi ti kä Kac Kui̱ mi ti kä Di̱i̱röör. Ɛ wä ni rɛy dhuaaran ni kui̱ rɛ diɛt mi ni wi̱i̱ thɔ̱ɔ̱k gam. Yɛn ji̱ duɔ̱p diaal kɔn te dup. Wä rɔ̱dun dup. Guɛnyɛ duɔ̱p. Ciɛ mi ca lat ɛ gaatkun guɛnyɛ jɛ. Ɛ yiër a ɣööŋ. Ala wä yiër thilɛ ciɛ nam in ci dier kɛ buur. Jɛn guɛnyɛ rɛydɛ. Guɛnyɛ rɛydɛ. Yɛn ca diaal guɛnyɛ rɛydɛ. Jɛn bä la̱r yɛn nɔmɔ yɛn ni diaal kɔn rɛy duɔ̱p guɛnyɛ duɔ̱p. Ɛ kä wä röm kɛ juaay. Ɛ kä wä röm kɛ jiɛn. Ɛ kä tëëdi. Ɛ Kuoth ma la te kɛɛl kɛ yɛ. Thilɛ pi̱th ɛ fresh. Gaat ti kɔn i̱ ca nä luɔyɛ kɛ jɔw. Cɛ tuɔɔŋ wä ko̱r South Sudan bɛ luɔy thi̱n. Kuanɛ rɔ̱dan nä. Thilɛ pi̱th ɛ fresh. Thilɛ pi̱th mi latdä. Cɔalɛ kɛ kɛn tin diaal kɔn ala ɣöö gaat ti kɔn i̱ cia nä. Mäni gaat tiɛn ni kɔn luɔyɛ kä raar banɛ kulɛ luɔy malä. Ci ruɔ̱n a bia baŋ ni ciaŋ ba nänɛ nɛy kä ba wee latdɛ pi̱th thilɛ ɣöö pi̱th mal thilɛ jɛ. So jɛn a jɛ ruac na lar yɛn ɛmɔ. A jɛ ruac lar yɛn ɛmɔ. Yɛn i̱ diaal kɔn liŋ yɛn a. Ruac in ti kɔn lat kɛn i̱ ti kɔn ruac kä social media. Yɛ lɔw. Kuɔmɛ waŋdun kä guɔlɛ wädun piny. Ciɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ lo̱c riet ni nɛn tin kɔn kuec kɛ car. Nɛy ti kɔn dual kɛ tok kɛ kɛn mi tuɔɔk rɛy lɔkä te mɛ car rɛy lɔkä car la nyier lɔkä. Ti nyier kɛ lɔkä kɛn ciɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ riet dee diɛn. Nɛy ti kɔn cikɛ li̱w cuŋä. Thilɛ nuɔ̱ɔ̱r mi tɛth lɔcdɛ kɛ min tuɔɔk rɛy nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Lɔw ka̱n kä joc. Lɔw ka̱n kä joc. Ɣöö raan la joc kä ji̱ rɛy ko̱r, ko̱r ka̱n ɛ tɛɛr. Thank you so much. Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ. Ɛ yɛn diaal puɔthɛ bä rɔɔdɛ ku ga̱a̱r raar kä kɛn kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn tɔ̱tɔ̱ bä luny kä yɛ tɛ tia guɔ̱rä nä.